1941-45 тыыннаахтар умнубат сыллара. Аҕа дойду сэриитигэр саха норуота бары Советскай Союз атын омуктарын курдук Ийэ дойду көмүскэлигэр туруммуттара. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Мин мантан сэриигэ барбытым, кыракый балаҕан дьиэбиттэн Ырахха диэритин кэтэһэн, турбута кырдьаҕас мин аҕам. Мин мантан сэриигэ барбытым, оскуолам чуораанын хаалларан. Саас буолан чыычаахтаах чараҥым, сиимэммит хатыҥын аттынан. Мин мантан сэриигэ барбытым, илиҥҥи саһарҕам аннынан. Дойдуга ыарахан күннэр үүммүттэрэ. Тыылга кырдьаҕастар, дьахталлар уонна оҕолор эрэ хаалбыттара. Куккутун халларан баргыт Эһиги бу манна аласпар эбэтэр ол ханнык быһылаан туһунан кэпсэри гынаҕыт бу манна олорбут уоланнар туһунан билэргит буолаарай ахсаҥҥыт даҕаны дьиктилэр сэттиэлэр этилэр кинилэр Улахан дьоннуун оҕолор уонна кырдьаҕастар бары үлэҕэ умса түспүттэрэ. Үлэ фрона диэн ол саҕана Биир эмиэ саамай наадалаах уонна суолталаах буолбута. Төһө да уоттаах сэриигэ сэлэспитэхтэрин иһин, Кыайыыны уһансарга, кыайыыны чугаһатарга улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ. Сэриигэ сылдьар армеецтары аһатарга, кинилэргэ сэрии сэбин оҥорорго тыыл үлэһиттэрэ күнүстэрэ-түүннэрэ үлэлииллэрэ. Оччолорго 10-14 саастаах оҕолор суту-курааны Аччыктааһыны сэргэ колхоз ыарахан үлэтигэр кыһыннары-сайыннары үлэлииллэрэ. Биһиги Сахабыт сиригэр оҕолор сэриигэ барбыт дьоннорун оннугар үлэлэспиттэрэ. Оттон сэрии буолар сиригэр оҕолор партизанскай этэрээттэргэ дьиҥнээх сэриигэ киирэн улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ сэриилэспиттэрэ. Урукку өттүгэр киһи аймах көрсүбэтэх Ынырык сэриитэ саҕаламмыта. 100 тыһыынчаттан тахса оҕолор улахан дьону кытта тэҥҥэ фроҥҥа сэриилэспиттэрэ. 35 тыһыынча оҕо хорсуннук кыргыспыттарын иһин медалларынан, орденнарынан наҕараадаламмыттара уонна уһулуччулаах героизмы көрдөрбүттэрин иһин Советскай Союз Геройа диэн ааты иҥэрбиттэрэ. Валя Котик, Марат Козей, Леня Голиков, Зина Портнова, Саха сиригэр хорсун пионер уол Сима Сергеев. Бу эдэркээн биһиги саасты оҕолор Немецтэри таннарыахсыттары утары охсуһарга сананан, элбэх хорсун быһыыны оҥорбуттара. Сэрии буолбут сирдэрин кэрийэн, онно хаалбыт сэрии сэбин хомуйан, фашистар былааннарынан разведкалаан, билэн партизаннарга тириэрдэллэрэ. Сэрии бүппүтүн кэннэ, бу оҕолорго Герой Советского Союза диэн саамай улахан наҕарааданы туттарбыттара. Бу сэриигэ улахан дьону кытта тэҥҥэ сэриилэспит, фроҥҥа көмөлөспүт, аччыктаабыт оҕолор туһунан умнарбыт сатаммат. Кинилэр геройдуу быһыыларын. Дойдуларын туһугар өстөөхтөргө бэриммэккэ, олохторун толук ууран туран оҥорбут хорсун быһыыларыгар биһиги сүгүрэйэбит. Саха сириттэн 1941-45 сылларга барыта 62 тыһыынча кэриҥэ саллаат сэриигэ ыҥырыллыбыта. 32 тыһыынчаттан тахса киһи сэрии хонуутуттан эргиллибэтэҕэ. Спасибо деду за победу, за все военные года, за то, что он за нашу землю в атаку смело шел всегда, за то, что годы молодые не пожалел он потерять, за то, что родину не дрогнув ушел мальчишкой защищать, за то, что не было там трусов среди друзей однополчан, узбеков, русских, белорусов, грузин, татар и молдаван, за то, что грудь свою подставил под пули, бомбы и штыки, освобождая нашу землю, деревни, села, городки. Помним, гордимся, благодарим. 1900 төрден биир, төрден бес, тыыннахтар умнубат сыллара. Адьырҕа эстэҕи кыдыйар ытык иэс, андаҕар этиллэр тыллара.